katibu mkuu laka undjia harumwa entsi inu, wamba pvaza hata omwiso, na tsohoneha. Hata yende omwiso, wana, wala Beit Shari, kana djwa Beit Salama holiho, ngiyo Beit Shari holiho ndaye, yo Beit yoro ahitswa. Iyo arenge mafoto ya 2019, ikawo esiri ya Azali ngiyo nkuu hanaye, wayatiya. Na mafoto ikawo, mdrumshe wahe harenge foto rena, koko hahe Madame Macron, harumwa ye bahari ya millennaire, waitiyo kaya, ala harenge leo, na Azali hata harumwa ye kati wa hari yapvo. Na ye mkudjo mbani baraka, izo mwansa mtsirentsi, ba mfikiri ka omwiso wa Azali, usa udja, Insha Allah. Insha Allah. Amina. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waangalizi watukufu wa Komori, mdru mdru makati yanu. Ngasi pvanu, ili rionese ukaya, e bwana inu, rayandisa, karina usiya, tsamba karibonana ne mavuna, ikao ngariyatashiya oye Komori, insha Allah. Ndo ukaya, ngashukuriyao. Ngashukuriyao wananyasi wahe collectif ya Paris, na wananyasi wahe daula ya haki. Walaye midji mbali na mbali, wadja waringariya. Rangu nde mfumontsi, rahudumu, omwendo hatru wa aéroport, ikao mmono, ezadjiri wa aéroport, na ngarisaliyao, o ujimlifu wahe daula ya haki Farantsa, ngarisaliyao, o wananyasi ma combattants, ma résistants, ikao washindi, wadjuha ye masihu yabidi wadjuhe, wende wa aéroport, Charles de Gaulle, wende waonesa utukivu wahao, waho mdjo wa Azali Assoumani hunu Farantsa. Na ngarisaliyao, ze ndrongoo zapvira wa aéroport, ngarizishukuriyao, ngariziaidiyo, ukaya owandru wala wafanya zalingana, na ukaya wandru wala wafanyiliwazo, ha ukaya ze ndrongoo wafanya Komori, zo muhilivu, niho sisi rafanya. Sisi rirumiya nganu, rirumiya madjwayi, karidjarumiya bunduki, karidjarumiya zonone, kinyume yaho wananyasi walo Komori, izo warumilwao. Apvo ngwe, rishukuriya enamna action yo aéroport yadjiri pvo Tracy, rishukuriya le tengo kabisa ladjibu ye maandamano yaka pvo djioni, Place de la République. Na si ngarambiyao ze média, wadingo he ntranga za ndrabo, ya uka hari ngarikao 10, ngarikao 20, iwambe uka ze média izo, ngwadjipvao sheo. Ha uka ze média wafilme, waono uka Place ya République, ikana wanadamu wendji kabisa, apvo ngwenye mrikao, hatowa chiffre ya ndrabo Place de la République, yapvo hapvwa sheo, e média yahahe. Ha utimizi, ngarishukuriyao wananyasi ikao waretewa sha ngwadjaida wafungulwa. Nane mwanamshe hatru na Shingana Fatima, nane mwananyasi Barufu, mwonao pvanu. Rishukuriya huka rika utoke kanu ndo harumwa mbwana, yukiri wanu wakuwala, sha ngarishukuriya huka tse wanu, ngwaonda unasi. Rimwambeni ukaya, djana usiku, ngasina wananyasi wenda hwa ambassade, wenda wafanya izo washinda, riwashukuriyao pvao tsena, rimwambeni ukaya, osiku wa leo inu, rizunguliya hena mahala uzunguliya, rimlocaliser Azali, karidjashinda ramlocaliser. Risana ri accéder mahala hulio le bundjiliyo, lahe mafudjari wa Afrika walo iho, walalikwa, karidjawaparisa. Na mwambiyani uka he hakika kweli, Azali kadjalalikwa, harumwa le bundjiliyo linu. Benshwa ngamdjo hamba uka haparticiper, sha kadjalalikwa. Pvahe ya hindru shiparwao invitation, pvahe hindru shiparwao participation. Azali ngudjo participer. Haula ugiri wahahe, mtsono siku yaka urenga, yaka handza yandjiye, harumwa le foto ha nvuu, la pvashe we Komori, izo ndizo yafanya leo. Kadjalalikwa, sha hafanya hena zofanya, ili yarenge fungu. Iyo tsi sawa. Apvo ngwe ha utimizi, ndo mwambiyani ukaya, e bwana inu ngaidungiyao, ngadjofanya hena zofanya, hata riparise Azali, opvahanu yaliyo, yaina ujumbe wahahe. Eka karidjashinda rawaparisa, sha omwengu wadjoka ngariwatsahao, na iyo nde mana watsatsayao, ili ritsi walocaliser. Mpaka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hama nde namna mdjuwao, bwana wekayao, wananyasi mwaonao pvanu no wasaya, waifanyao, owatsuka udjuwa uka, kasina batini, owalo masiwani sha si rilo hunu, ngarimwambiyaoni izo waka ubidi wamwambiyeni walo iho watsumwambiyani na mufti. Izo ndrongoo rizifanyao zinu, zinu riamrishwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya rambiya ukana: فلولا دفع الله الناس بعضهم لبعض لفسدت الأرض. Enge tsi ndapvo ya ukana ngapvo wandru wadafiyo, waonesao ya uka mofanya nayi ngaridjo ipva, basi yapvo arudhi itsodjorengwa hama irengwa ni mazumbi na mashetwani. Inde mana yapvo ikayao, ni mdo iho, emana mdo yapvo hata pvasa, ndapvo wandru wao wado na wandru wanu wadjuwao zitso wahundra. Apvo nge izo rakata mwambiyeni. Randzi lo usiku wa juzi, wanu wao waongwa mana, oyo kada ramba utiro, he ramba uti wende, he ramba tseze pvale tsizende fili ya hatru, udjiwa udjitowa hwende, ze ndrongoo izo zontsi piya ngezionesao ya ukana wanadamu wanu, wadjuwao ya ukana, waroshelwa. Na pvanu izo rifanyao pvanu, ngamwonao haina mahala ngarisunguliyao, wo wadja manga, wadjo andza watembee, wafanye mafoto, wandjo mo loteli. Kwatsudjulwa dahoni waliyo kotwamba loteli, kwatsobali longo wa malakavu na landa, mtsudjuwe masihu, warumwa sa shereke lele na wadjoro. Apvo iyo victoire yahatru weko ngarifanyao. Apvo nge ngarimparao, ni mwambieni ya ukana. Pvanu mwiso wahe udja, ya uka ngamwonao. Wakandza wadje wahuze neema ilo pvo ntsi dju. Owandru wontsi pia wadjo ukana pvanu, owananyasi, owandru rawarotsa, owandru rawafunga, wahunu ngwarilindao. Na owazungu pia warango ya ukana izo kweli. Ilale mana wazungu uliwo wandru wodja uribirilia, uka wadjoka, yanu malabara yarenga teli yapvo he mapesa. Eka lelo mwishi ya pvanga wandru watawana mafoto wamba tu yala likuwa tso ihende ngulo. Yo ketsu ramba habari sisi, zabari, ndo uka harumwa ze dîner, ne madjaliko ne ze twarabu, wotsoka wamezi, wotsoka wandru wadjileheza, wavondonga, epvo yavondonga wo midjini, watsohi, nge tuze hunu, apvo ngelo leke kadja parwa pvahanu. Henda bana mnibaliye mtsohe harumwa mafoto, enda djileheza namna inu. Zo twabia zalingana naye, pvakari wona wo Misiri, ine namna djivondonga wo ha Mnyezi Mngu, Baitillah. Ngudjivondongo nge tuza harumwa bundjiliyo, ya tuja ende pvanu. Nge bana tsudji pvanu wahindi, baada hadja kirasmi, maada ngena wanu. Wala wamezi wandru wakale ukwana ula hindru, ba waono bora wahimiliya pvala, juzi rwasampanywa aéroport, mwana mafandele yari kwa zone sawa ya uka. Zile raone hauka waka pvala pia watawa, wadjokana wanu wanu wekayao Mnyezi Mngu, hawanika imani, hawanika résistance, tsasi rizunguse Paris kamili, ili tsambaliya na pvanu wasangwa wa pvanu, haina wasa watsambaliya iho, katsudjulwa mahala yaliyo, neka ngwendo, nguliswe ntsi hasara hauka ngubaliwa ni polisi wekayao, iyo kedja pangwa dje imbaliye sha yao mapesa yahe Komori, ndayo yarengwao, yatsahe wandru wadjo wadombiriri. Apvo yapvo, inu victoire inayonesa, ngarimshukuriyao ni pvanu mlo Komori, mripvesheleyao marahaba, mrisaidiyao ya uka, mronesa ya ukana ngamtambihao ne zadjiri, Komori, apvo nganyinda nsi, yo furaha pvatsu ya uka, ngaritsashiyao baadhwi ya wandru wendji wekayao, waaminio, izo rimwambiyao ni ndo uka, omwiso wahe udja, hauka wazungu wamba karina ushinda ufanye namna inu, hata dahare mndru, karina ushinda uka ndasi na yena relation, ba ngaripvuhao sheo, ngaripvuhao sheo, kero ndo andza rirenge daba hama nda linu, lindo amba ngarifanyao hazi ndasi lilo. Izo ndizo rakandza rimwoneseni ya uka. Ngarifanyao izo pvoko Mnyezi Mngu nge radhi na mtrume ne mamba kweli. Eke ngapvo mba iza wamezi na fidiya za mndru watsodjuwa uka nganu na djwayi, iyo tsi ndrongo, tsi nde dini, tsi nde duniya, iyo tsi hatwari, iyo tsi jarima, iyo tsi crime. Warendese nayi, wadjidjuwa wende mana walo na harara. Mana baru pia jamani leo ndapvo yadjoka kadjarenda nayi. Na izo wafanya engeri wa Paris leo ngaridjo uziredjeza urifanye mndru mazila. Izo ndizo rakandza wonese, sha ramba mpaka daula ya haki. Watukufu wa Komori, wamana na mdjuwa wo. Radzilo wakati ikao ridjuwa ukaya pvandja mna ibutala umasiwani, ya ukaya Azali hata uzaende, harimwa mahala ikao kadjalalikwa. Amale namna ikao ngamdewonao harimwa ze plasi zinu, pvase plasi la nyuri wona nani, ine wona mawanu, sindja pvala hina wakati reshelize wa Komori ukaya, karina ukantsi, karina ulala, karina usihu hatsi mpaka, ilibere ntsi hatru litowa harimwa zi taratibu ndziro ikao ngayi yanshiyo. Wo usiku unu, unu usiku mashuhuri halisi. Haukaya reka ukadimi ya bundjilio kuu lidjuka mau tsena daula lika wa Komori. Manifestation, yani marche. Yani daila riko ufanya rizungulia mahala undra mahala. Ngedjoka ufanyishiha ye mfumontsi idjao. Rangu zelera ikao ngatso uruhusiwa ne préfecture ya Paris. Wangapvo ngariparao wa Komori, walo Marseille, walo Nice, Lyon, partout oharimwa Farantsa, ukaya mfumontsi idjao, yo ngedjoka nde tarehi 22 yaho mwezi wa merlo wo unu, wa Komori ngarihudumuo, marche ndinyi bavu, idjoka udja idje iwonese wo utukivu waheze mbi Azali yazifanyao masiwani. Ngerudje isheleze wa Komori uka Azali rimvoti 2016 hata 2021, le 26 mai nge bido ya rohe yapvo. Le 26 mai ilo, nge bido wanadamu wakelilo harimwa ze nyongo zahao. Yakelo yule dati ikao, ze haki za Mkomori, yazinika mndru, yamnikazo ha uhalali, yamnikazo ha sharia, yamnikazo ha uaminifu, yarudi yakauha, yazo yazihibe, yazidhulumu, ha utadamu harimwa yentsi. Le 26 mai nge bido rilise hisontsi pia, hauka iyo nde ahadi rarenga hosoni mwa Mnyezi Mungu, ukaya mndru woyi rimnika uaminifu, dati fulani, hata dati fulani. Nge bido wa Komori weshele ukaya, ena wakati mndru anika mndru uaminifu, eka kadjarenga ula uaminifu ya utimizi, apvo nge bido mndru andjiyo harimwa sharia, mbeza huku mndru nge bido suwani mpweshe hitswa, haoni mdjeze mikabaye. Bahi Azali izo yafanya, hamba nge bido ni wakuwe zitswa wowo, rawe djani mpweshe hitswa, ukaka mwandzo ni wadhulumu, yode mana pvoko ngariparao ni hanyontsi pia, ye mfumontsi idjao, ratsi nde zelera zidjao zi communiqué, zelera zidjao izo, lelo ngora maunu, ukaya, nge bido hasontsi pia, rike pvadzima, le 22 ilo, omahali ikao, ndo ridjo ukubaliwa, ne ntsi inu, ile nde radai ze haki za Komori, nde resheleze wa Komori ukaya mbwa nenu karina djahwirati, ili sontsi pia rirécupéré ye ntsi yahatru. Ha utimizi, ngamwandzo nimwambiane zaho ukaya karilala, zila ya transi yahi, za udo violer wanazi wana wa senka wala ye kuvura wandru wazifanyao, zila tanziani, za uka wandru wado tsindzwa, ili na ye kuvura watsindzao, ngazidjo zini. Ili maudu yabaki yapvo. Ukari mparaoni, o djumwa zila zafanyishiha zitsidjongeza, ne mfumo tsidjao, nike pvatsi masontsi pia, ili mdunge na makononde, ili mtowe harimwa ezinu, entsi yatru idjo harimwa amani, mpaka daula ya haki. Mpaka daula ya haki. Tsauzele enda kartuzi woni. Ya résisté o haku. Ya résisté o haku harumwa madamano. Randzo riyafanye le 22. Hahwambiwa djadja hatru nona sho hatru ka olo alo madhwamana haku harumwa suala iyo. Wakati ka mengo mazeno ngo ziri mobilisé o haku o siku wo. Neza hundre mwana hatru Faina. Ne tsi ndaye bahi sha hata mwana hatru sha zina yafariki harumwa mdji wa Mitsamihuli hasibabu problème ya oxygène. Wo mwana djamwani. Na nahabeshelea tsena. Lahe mwana hatru Zubeida. Ikao hafariki harumwa she isiwa sha Ndzuani. O mwaha wa 2017 hasababu bwade ya zalihani shanu wo. Yapvo ngarizambao mdjokana wa uwana, na nyi makoko, na nyi wadzadze, nyi nyontsi pia haina mndru ngena daraki harumwa suala djayinu. Ridje ridailiyo wana hatru, ridailiyo wadjuhu hanyu, hawontsi pia, edja zila sudjo djiri harumwa masiwa yanu. Donc na muhime, hanyontsi pia, ritsanganye pvadzima, reshele wanazi wana wao. Reshele mna mwana wa hatru ya ulwa juzi, ya violewa, yarudi yarengwa, yarwalwa hitswa, yarudi yadzihwa he namna ila. Mnyezi Mungu, na si ngaridjuso, e madza pvanu wasontsi pia homba Mnyezi Mungu, ya djaaliye mdzadze wahahe ikao rihundru, omsiba ukaya, mbose mwana yakanaye ya zaliya ola, mbose hafariki hombani heli ra, ona information, ye wahazaya, antuke mwana hafu, Mnyezi Mungu yambe wanazi wana wadjoka wa khairi tsena, wadjodja warenge badala ya wao, insha Allah. Yo nde risala rakotari ziliso kumeza mishiha. Mpaka daula ya haki. Amin. Mustafa Al-Fatiha. آمين. ربنا تقبل منا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما. آمين. وتفرقنا بعده تفرقا معصوما. آمين. اللهم سهل لنا مما نريد. آمين. ونجنا مما نخاف. آمين. بفضلك يا لطيف. آمين. اللهم عليك بالظالم عثمان غزالي. آمين. اللهم شتت شملهم. آمين. اللهم شتت شملهم. آمين. اللهم أرنا فيك عجائب قدرتك. آمين. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا. آمين. اللهم قرب النصر في جزر القمر. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Wana ngasinu, si wa Komori, masiwa male, Maore, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja, Azipia ngasini zo rangu zamani, ima ulozi hazi za mihono, shinu harimwa mtsanganyiho wa nia zahatru, zinu harimwa mtsanganyiho wa nia zahatru, ridjitowa fidia, riwaniye mipaka ya Komori. Daima ngasi harisi wanantsi wa Komori, lazima riteze damu zitsipoteye. Ungwana ngasinu, si wa Komori, masiwa male, Maore, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja, Azipia ngasini zo rangu zamani, ima ulozi hazi za mihono, shababi risihana pia, waume na washe, shababi risihana pia, waume na washe, ndo maesha ya usoni, yahatru si wanantsi wa Komori. Azali. Voilà. Apvanu ndapvo nendo na ukaza kifu ye video yahatru. Hata yapvo na riende na udjodungana tsena. Na mke hashiri mdunge ye mipango mbali na mbali idjo upvira harumwa ye Opinion Libre Comores uhusu ezidjo udjiri pvanu no usiku Azali yadjo kauroha ha haraka, tsi hali yapvo eka Mnyezi Mngu amendje. Marahaba mendji, marahaba mendji.